Imsefliden, timseflidin n Radyu Lbahǧa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɛeslama-nwen ɣer tedwilt-nwen Ferṣet Remḍan. Ferṣet Remḍan di 15 n wussan-agi i d-igran akken ur ttilit ara di lɣaflin, u ad tleḥqem, ncallah, rriḍa n Allah ɛezza wa ǧell. Ferṣet Remḍan, tadwilt n Duktur Saɛid Buyezri, ɛeslama-inek. Allah yesselmek a Ḥaǧiba, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen merra. Ibarek Rebbi a Duktur. Imsefliden-nneɣ i yettabaɛen tadwilt-agi n Duktur Saɛid Buyezri zemren ad d-ssiwlen ɣer wuṭṭun 023 70 90 90, 023 70 90 90, mbeɛd mi iɛedda 10 n ddqayeq ɣef tudert n tedwilt-agi. Duktur Saɛid Buyezri, ass-agi, Radyu Taɣelnawt texdem tiwwura yellin ɣef waṭṭan-agi n lkuruna. Lkuruna-agi iɛedda fell-as kter n useggas, mazal ad tleḥḥu di tmurt ɣer tayeḍ, di tmurt-nneɣ iḍelli jerden-d azal 232 n liḥalat timaynutin n lkuruna-agi, mmuten, yeɛni di tmenya n yimdanen. Yeɛni lḥala mačči d ayen isehlen, tan tessexlaɛ. Duktur, nekkni di ddin-nneɣ tarwiḥt ɣlayet, ilaq ad tt-neḥrez. Ma ilaq ad neqqar, ilaq ad tt-neḥrez, neɣ ad neqqim ad nettraǧu kan, neqqar lmut-agi d lqaḍa u lqader, ma yebɣa, yeɛni, ad ɣ-d-iḥaz aṭṭan, ad ɣ-d-iḥaz, neɣ ma ula fiḥel lemḥadra. Tafeḍḍel. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar tedwilt-nwen Ferṣet Remḍan. Lemḥafḍa f terwiḥt, f rruḥ, f nnefs, d ayen i f-id-iweṣṣa win tt-id-ixelqen. Awah a Rebbi, ilaq ad nsel i lbayan lqur'ani. Ad nsel i win i ɣ-d-ixelqen acu i d aɣ-d-yenna. Yenna-d: "Ḥerzet tarwiḥt-nwen." Yenna-d: "Tanefsit n bnadem tesɛa leqder, tesɛa azal, tesɛa lqima." Rebbi yenna-d: "من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا." Lqima n rruḥ ɣlayet, ɛlayet, ɛzizet. Lqima n tnefsit meqqret mliḥ, meqqer ccan-is, wazal-is. Rebbi subḥanu yenna-yaɣ-d ilaq ad tt-tḥerzem. Di laya nniḍen Rebbi yenna-d, di surat Lbaqara, laya 195, yenna-d: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Rebbi subḥanu iḥemmel-aɣ akk lmes'uliya. Ayɣer? Akken ma nella nesɛa lmes'uliya bac ad neḥrez ama tarwiḥt-nneɣ, ama tarwiḥt n wiyaḍ, tanefsit-nneɣ, tanefsit n wiyaḍ. U Rebbi yenna-d: "لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Lintiḥar, le suicide. Lintiḥar mačči ma yella yiwen ur ɛni axxam di yessawel, ad iḍegger iman-is si lɛimara, si lbaṭima, neɣ seg udrar, neɣ xaṭi. Neɣ ad isew madda qatila ara t-yenɣen, ula d aṭṭan-agi mazal ittidir yid-neɣ, netta ineqq. Waṭas i yemmuten, waṭas i ihelken, ɛemren ččuren sbiṭrat, u mazal lxuf-nni, u yerna ad nẓer. Aseggas iɛeddan, nesɛedda lḥif d ameqqran. Ulac leǧwameɛ, ulac, yeɛni, lḥif d ameqqran. Ur nezmir ad mlin lɣaci, walakin mbeɛd, yusa-d liser. Asmi d-yusa liser, nḥulfa yakk s laman. Walakin yelha leḥder. Xaṭer di tegnit am tagi i yewɛer lḥal. S laman-agi kan, ad s-nserreḥ kan, ad nuɣal am akken nettidir zik, ulac lemḥadra, ulac aseḥbiber, ulac, dɣa dinna lehlak-agi, ma yekcem-d, walɛiyadu billah, terwi tebberwi. D ayen teẓram akk tura, aytmaten tiyessetmatin, tamurt-nneɣ, lḥemdullah, ma nwali iman-nneɣ ɣer wiyaḍ. Yeɛni, aṭas n tmura, yeɛni, i fi iɛedda lḥif d ameqqran, d ameqqran. Nekni ur t-newwiḍ ara, ncallah, ur t-naweḍ lḥif-nni, ur ɣ-d-yaweḍ. Walakin, nniɛma-agi deg nella, ilaq ad as-nefk azal, ilaq ad tt-neḥder. Aql-aɣ d ussan ineggura n Remḍan, atan tɛedda nnefṣ amezwaru n Remḍan, ataya qrib lɛid, ahat tura lɣaci ttemlilin akter. Ulac aseḥbiber, ama di tḥuna, ama di leswaq, ama ula di leǧwameɛ, deg iberdan, ula di leǧwameɛ. Yeɛni, leǧwameɛ tura llan leǧwameɛ, lḥemdullah, ar ass-a ḥerzen iman-nsen, mazal tabaɛud-nni, mazal gerrzen lecɣal-nsen. Walakin yella wanda serrḥen. Illa wanda serrḥen, uɣalen lqadam lilqadam, d tidet tagi d ssunna, amer d lebɣi akka, walakin Allah ɣaleb akken nella ad nẓalla. Walakin tusa-d yiwet n tegnit tewɛer fell-aneɣ merra. Ilaq aseḥbiber, ilaq tanefsit-agi, aytmaten tiyessetmatin, wellah ar ɛzizet ɣlayet. Yerna wigad akk ihelken aṭṭan-agi n Corona, ẓran amek qerriḥ, ẓran amek yewɛer, mačči d ayen isehlen. Ur yezmir lhawa-nni, l'oxygène-nni, bac ur yezmir ara ad yetneffes. U taneffus-agi d nsi, d lsas n tudert, amek ara yidir bnadem. Aman ma yeswa-ten ur sen-yufi ara lbenna, lqut ur yezmir, ur iggan, yeɛni d lḥif d ameqqran. Rnu daɣ, ar ass-a mazal tebḍa tasa d wi tira, llan wigad yemmuten s waṭas ur neḥḍir ara lǧanazat-nsen, llan wigad yemmuten ur ḥḍiren ara imawlan-nsen neɣ dderya-nsen, di lɣerba, ur zmiren ad d-kecmen wala ad ffɣen. D lḥif d ameqqran. Ayen akk i yeḍran di ddunit baṭan, ur yeḍra ara am wayen yeḍran tikkelt-agi. Meqqer mliḥ. D imelyunen i yemmuten. Mačči d luluf. D imelyunen i yemmuten, d imelyunen i yuḍnen, u mazal aṭṭan-agi yella. Tura aytmaten, tiyessetmatin, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Akken ma nella nesɛa lmes'uliya. U mi ara nsel awal-agi lmes'uliya, lmeɛna-is yella lǧaza, والجزاء ad yili ثوابا أو عقابا، أجرا أو إثما. Tella lmes'uliya, yella thwab, ad yili s lḥasanat, neɣ ad yili s lɛuquba. Imi yella yiwen deg-neɣ yella d ssebba, imi helken wiyaḍ, mmuten, wwḍen ɣer sbiṭarat, mmuten, amek ara teḍru yid-s di ddunit wala di laxert? Xaṭer illa wayen ahat ixedmen, i nexdem, ur s-nfaq ara, ur neẓra ara. Walakin ma neṭṭef leḥder, Ṛebbi subḥanu a ɣ-yeḥder. Akken i nettemḥadar, akken i nḥuder, i nesseḥbiber ɣef tnefsit-nneɣ, akken Ṛebbi subḥanu a ɣ-iḥader, u a ɣ-d-iwali akk s tiṭ n ṛṛeḥma. Ay atmaten, tiyessetmatin, aṭṭan meqqer. Tura ilaq ad neḥder ama di leǧwameɛ, ama di sbiṭarat, ama di lakulat, ama di leswaq, di tḥuna, deg iberdan, deg umkan n lxedma, d aɣbel-nneɣ yakk. Akken ma nella nesɛa lmes'uliya. Tura ulac wara d-yinin nekk ur ẓriɣ ara, neɣ ur ḥṣiɣ ara, neɣ ur ssineɣ ara acu n lmaḍerra n wayen yeɛnan, yeɛni aṭṭan-agi. Meqqret mliḥ. Di ccṛeɛ-nneɣ, llant umi qqaren kulliyat lxems. Kulliyat lxems, حفظ الدين، حفظ النفس، حفظ العقل، حفظ النسل، mbeɛd taneggarut حفظ المال. Ayɣer tigad-agi di xemsa isem-isent lkulliyat lxems? المقاصد الكبرى للشريعة، المقاصد الضرورية، المصالح الضرورية. Xaṭer ma tɣab yiwet, ad iḍru uxeṣṣar di ddunit. حفظ الدين, ur nezmir ara ad nɛic mebla ddin. Amek? Ilaq, xaṭer ma yella ur neḥriz ara ddin-nneɣ, ur neṭṭif ara di ddin-nneɣ, amek ad ḍru yid-neɣ di laxert? Amek ara nelḥu di ddunit? Amek ad ḍru yid-neɣ di laxert? Asas, حفظ النفس. Ula حفظ النفس nsi d lsas akk n tiyaḍ merra. Xaṭer ma yella nnefs meḥfuḍa, d nnefs-nni ara iḥerzen ddin, d nnefs-nni ara inecren ddin, ara iqedcen f ddin. Lɛaqel, ayḍan, tura ma yella yiwen ur iḥriz ara leɛqel-is, daɣ d aɣbel, s leɛqel-nni ara yefhem ddin, s leɛqel-nni ara yebnu lḥaḍara, s leɛqel-nni ara yexdem lecɣal-is di ddunit. حفظ النفس أو حفظ النسل أو العرض، حفظ المال. Tigad-agi merra akk d المقاصد الكبرى للشريعة. Ccariɛa tebɣa ad nidir di sser, di liser, di laman, di talwit, di lehna, d ayen imi ccṛeɛ-nneɣ iweṣṣa-yaɣ-id. U deg wussan-agi i iweɛren i nettidir akked waṭṭan-agi, ilaq ad s-nefk azal i useḥbiber akter u akter, yerna ur ilaq ara ad tili lemɛanda, ma nweɛ wigad yeɛni ssexṣaren, wigad yettferriṭen, wigad ihemmlen, ur ilaq ara ad ten-nɛaned, ilaq ad ten-nesmekti, ilaq wa d-ismekti wa, wa ad yenṣeḥ wa, الدين النصيحة, am akken d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم. ويرفع الحرج, tikwal a Ḥajiba, kra yella lḥaraǧ. Allah ɣaleb, usan-d ar ɣur-neɣ, ilaq ad nemsalam, ilaq kada, ilaq kada, باسم الحرج. Walakin Ṛebbi subḥanahu acu i ɣ-d-yenna f ddin kamel, yenna-d: وما جعل عليكم في الدين من حرج. U lfuqaha wwin-d lqaɛida, isem-is الحرج مرفوع. الحرج مرفوع. Iden, ur ilaq ara, zeɛma, ad setḥin s leḥya-nni, ad newqeɛ di lḥerj akber, ur nezmir ad t-nreqqeɛ. Xaṭer am akken teẓram ay atmaten, d asmekti kan, ad smektiɣ iman-iw, ad ken-smektiɣ belli mkul yiwen deg-neɣ yesɛa yiwet n ṛṛuḥ. Ulac wi yesɛan snat n lerwaḥ. Ma truḥ ṛṛuḥ, dayen, ulac ansa s-id-nawi. Ulac lluzin i d-iṣenɛen lerwaḥ, ulac tiḥuna yeznuzun lerwaḥ. Kul yiwen deg-neɣ yesɛa yiwet n ṛṛuḥ. Ad iḥrez ṛṛuḥ-is a bnadem, u ad iḥrez lerwaḥ n wiyaḍ. Mi yella ssebba n lmut d yiwen yu'tem. Akka tura ilmeẓyen-agi tteffɣen ttṣehhiren di berra, ad kecmen baba-s d amɣar, tamɣart d win illan d ssebba iɛemmed, ma iɛemmed, bac ad d-yawi aṭṭan-agi, ad t-id-yawi i wiyaḍ, imi iferreṭ, imi yehmel, muhmil, iqeṣṣer, wagi yesɛa lmes'uliya u yesɛa lithm ɛend Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. D latm u d latm d ameqqran. Ay atmaten, aɣbel meqqer, ncallah ad nesseḥbiber ayen umi nezmer. Mbeɛd mi nexdem tazmert-nneɣ, Ṛebbi a ɣ-yexdem ayen umi ur nezmir. D netta ara irefden lebla-agi, d netta ara irefden aṭṭan-agi. Ad d-tuɣal tudert-nneɣ akken i tella tgerrez, ad nuɣal ad nissin lqima n nniɛma. Ẓret kan, ilindi, aseggas iɛeddan, lɣaci ur ẓẓullen ara di leǧwameɛ. Ttrun akk, ḥeznen, ukad, aseggas atan nuɣal. Mi lmuckila, est-ce que nesseḥbiber neɣ xaṭi? I tura nniɛma-agi ma ur tt-neḥdir ara, ad aɣ-truḥ. Yakk nniɛem tiyaḍ, yakk nniɛem tiyaḍ, ma nḥerz-itent ad dument. Ma yella nferreṭ deg-sent, ad ruḥent, u aɣ-d-ǧǧent siwa nndama. Ncallah awer nili seg wigad inedmen, ad nesseḥbiber bac Ṛebbi ad isseḥbiber fell-aneɣ, ad nemḥadar bac Ṛebbi ad aɣ-yeḥder, u ad aɣ-yeḥrez, u aɣ-d-iwali yakk akken ma nella s tiṭ n ṛṛeḥma, ad d-uɣalen wussan yelhan, ad ikfu waṭṭan, wa ncallah, wa teɛyu ccedda, ad d-teggri talwit. Duktur Buzid, nnuɣ kan tagi, atan cwiṭ akkagi, ilḥeq-aɣ-d, akken qqaren, lbayan yeqqar-d belli atan déjà di sbiṭar n Mustafa Baca, llan lɛibad déjà helken, atan uzzlen, yeɛni tili ula di ḍḍeɣṭ ɛla mustawa lmustacfayat, laṭibba nneɣ daɣen ttufrin, les infirmiers ttufrin, wi daɣen, yeɛni, yettأثر f lḥayat-nsen. Nekkni daɣen ilaq ad nxemmem ula f wigad-agi daɣen-nni, yeɛni, i yesseḥbibiren fell-aneɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Ḥajiba, d tidet, teẓram ay atmaten, ay tiyessetmatin, llan ṭṭebba, ifremliyen, yeɛni, seg wasmi tebda kuruna, ur ufin lweqt n ṛṛaḥa. Sɛeddan lḥif d ameqqran. Nɛettaben. Nɛettben. Fkan lerwaḥ-nsen i wudem n Ṛebbi. Ɛawzen, sehṛen, yeɛni gren iman-nsen di ṭṭiq. Tura wigad-agi ilaq ad aɣ-ɣiḍen. Xaṭer ma yella nekkni nferreṭ, ṣafi d nekkni d ssebba, taɛkumt-agi n zzyada ara refden, leɛtab-agi n zzyada ara refden, di sbiṭarat, di lɛiyadat, ila axirih, d nekkni d ssebba-nsen. Ṣafi nḍurr-iten, u ma nḍurr-iten daɣen nesɛa ddnub. Nekkni awah a Ṛebbi ad nexdem lxedma ara ɣ-d-yawin lḥasanat, ara ɣ-d-yawin lajer, u ad nebɛed f wayen ɣ-d-yawin ssiyat, wayen ɣ-d-yawin ddnub, u ncallah ad nemyeḥdar bac Ṛebbi ad aɣ-yeḥder.